Thixo ngamandla onke oxolela bonke ababhuqukayo ngenyaniso makabe nenceba kuni. Anixolele izono zenu anikhulule kuzo. Aniqinise nomeleze kuko konke okulungileyo. Anigcine ebomini obungunaphakade. NgoYesu Kristu inkosi yethu. Amen. Iphepha 284 eyamashumi amathathu icawa yonyaka. Masithandaze yise wabo bonke wamnikela kuphela konyana wakho uYesu Kristu ukuba athabathele kuye bonke ubume besicaka athobele ukufa kwasemnqamlezweni. Siphe kwalomnqiqo yayikuKristu Yesu ukuze sisahlulelane ngokuzithoba kwakhe sibe naye elizukweni lwakhe ohlelwe lawula kunye nawe nomoya oyingcwele emnye uThixo ngokunaphakade. Sibhaliwe kwincwadi yeDeuteronomy chapter 34 from verse 1 to 12. Phantsi kwesihloko esithi ukufa kukaMoses. Wenyuka ke uMoses esuka ezinqandosini zakwaMowabi waya entabeni yaseNebo encotsheni yePisga ekhangelene neYeriko. uYehova wambonisa lonke ilizwe laseGiliyadi wasa kwaDani nelakwaNafetali lonke nelizwe lakwaEfrayim noManase nelizwe lonke lakwaYuda. Wasa elwandle lwasentshonalanga nelasezantsi nommandla wesihlambo seYeriko umzi wamasundu wase-Etzohari. Wathi uYehova kuye, lilo eli ilizwe endafunga ngalo ko-Abraham no-Isake noYakobi ndisithi, ndiyakulinika imbewu yakho, ndikukhangelisile ngamehlo ke akuyi kuwela uye kulo. Wafela khona uMoses umkhonzi kaYehova ezweni lakwaMowabi ngokomlomo kaYehova. Wamngcwabela emfuleni ezweni lakwaMowabi malungana neBhethe-Pehori. Akukho bani ulaziyo ingcwaba lakhe unanamhla. UMoses ube minyaka 120 ezelwe mini wafa. Lingenalurhatyuzo iliso lakhe esomelele nokomelela. Onyana bakaSirayeli bamlilela uMoses ezinqandosini zakwaMowabi imihla 30. Yaphela ke imihla yokumlilela nokumenzela isijwili uMoses. Waza uYoshua unyana kaNuni wazala ngomoya wobulumko ngokuba uMoses wayecinezele ngezandla zakhe phezu kwakhe. Bamphulaphula ke onyana bakaSirayeli benza njengoko uMoses wamwisela umthetho ngako. Akubanga savela kwaSirayeli mprofeti unjengoMoses. Awathi uYehova wamazi bakhangelana ebusweni ngemiqondiso yonke nezimanga awamthumayo uYehova ukuba azenze ezweni laseYiputa kuFaro nakubakhonzi bakhe bonke nakwilizwe lonke nangaso sonke isandla esithe nkqi nangokoyikeka konke okukhulu awakwenzayo uMoses emehlweni amaSirayeli onke. Liveni ilizwi lenkosi. Incwadana yokuqala kaPawulos kwabaseThesalonika, isahluko sesibini, ukuqalela kwisahlukwana sokuqala. Kuba nikwazi ngokwenu bazalwana ukuba ukungena kwethu kuni
lungaphumi nasekungcoleni, lungekhona nasenkohlisweni. Sithi njengoko sicikidiweyo nguThixo ukuba siphathiswe indaba ezilungileyo, senjenjalo ukuthetha. Singangisikhohlisa abantu kuba sikholisa uThixo ozicikidayo inhliziyo zethu. Kuba kananjalo njengoko naziyo asizanga sibe nantetho yakucengacenga, namkhusane wakubawa. uThixo ulingqina. Singafuni nokufuna luzuko bantwini, nokuba kukuni, nokuba kukwabanye, nakuba besinokuba ngumthwalo ngokwabapostile bakaKristu. Thina ke sisuke sathandamisa phakathi kwenu njengomdlezana osukuba ebagcinile abakhe abantwana, njengokuba sinilangazelela nje. Kwakholeka kuthi ukuba singaneli kunabela indaba ezilungileyo zikaThixo nje, kodwa sinabele nobomi bethu ngenxa enokuba nabazindanda kuthi. Liveni ilizwi leNkosi. Inkosi mayibe nani. Phulaphulani indaba ezilungileyo zivakaliswa kuMatheyu ongcwele, isahluko 22 ukuqalela kwisahlukwana 34. Makuzukiswe uKristu Abafarisi bakuva ukuba uYesu ubavale umlomo abaSadusi, bahlanganisana, waza omnye kubo onolwazi ngomthetho, wambuza emlinga wathi, Mfundisi, owona myalelo mkhulu emthethweni nguwuphi? Waza uYesu wathi, uze uyithande iNkosi uThixo wakho ngenhliziyo yakho iphela, nangomphefumlo wakho uphela, nangengqondo yakho iphela. Nguwo lowo owokuqala nomkhulu umthetho.
nako konke okufundiswa ngabashumayeli bamandulo kuxhomekeke kule miyalelo mibini. Xa babehlanganisene abaFarisi, uYesu wababuza esithi, nithini na nina ngaye uKristu? Uyinto kabani? Baza bathi, ngokaDavide. Waza wathi kubo, kutheni na ke phofu kuba ngamandla omoya uDavide abize uKristu ngokuthi Nkosi, apho athi, yathi iNkosi enkosini yam, hlala ngakum kweli wonga, logama ndikoyisela iintshaba zakho. Ukuba uDavide uthi uKristu yiNkosi, angathini na kuba ngunyana wakhe? Akubanga namnye unakho ukuphendula nelizwi eli, kwathi ukususela kulo mini akwabasakho bani unesibindi sakumkhumbuza nento le. Ivangeli kaKristu le. Amen. Phambi kokuba ndibulise ndicela ukwenjenje ndithi ndivumeleni ndithethe egameni likaThixo unyana ndikumoya omngcwele. Amen. Ome phambi kwenu ngale ntsasa uvathiswa kwaBhokwe, Mathanga Cilo, Raso Zwelitsha. Phambi kokuba ndityatyadule ndingene ebuxolweni, ndicela uzomeleza ngoba ndiyayoyika. Ndizomeleze ngebhityo. Ewe sendomelezwe leli culo lam kwamanye amaculo wam. Kodwa ndifuna nje ukuba nditsho ndithi, ndimncinci ndingaka, ndomelele ndimncinci ndingaka, ndomelele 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 mandibulise kumfundisi wethu, umfundisi Antoni nosapho lwakhe. Ndibulise kubafundisi bonke abakhoyo namhlanje
Ndibuyise kwirhamente kaThixo kulo mgquba ngale mini yanamhlanje. Ndithi igama lenkosi malibongwe. Asizanga kudumisa i-breast cancer namhlanje, kodwa sizokunika udumo kuThixo. Mandiqale ndenjenje ndifake le disclaimer before I say anything. Andizanga ukleyima ukwazi ukodlula abantu, kodwa ndizoma kule ndawo ndizokuthi ngokushare istori sam ndizokunika ithemba uphelelwe lithemba, ndizokomeleza otyhafileyo, ndizosusa uloyiko owoyikayo, ndizothi kulowo mhlawumbi yena uzive eneqhuma akasafuni nokuya ukutesta because akanayo i-reference point. Mfundisi akanayo umntu anomkhombo phambi kwakhe athi after etestile usaphila. Ubona eTV uva konomathotholo, loo nto imenze aqonde ayinjalo umntu uyafa immediately after kuthiwe une-cancer. Ayinjalo ngabazalwane, ndim loo ndiyaphila. Ndizokuzama ukunika elo themba bazalwane ngoncedo lukaThixo, ngoncedo lukaBawo. Also ndilisabele eli khwelo nesi sicelo umfundisi xa ebethe ndicela uzoba yi-guest speaker. Andilo kwa eli gama lithi guest speaker, andinayo nesuti elapha mfundisi, ndine-stage fright. Ndayitsho le nto ndayitsho kodwa umfundisi wathi hayi, ngoncedo lukaBawo you will come right. Ndiyathemba ke I will impart i-message ngohlobo efanelekileyo. Kodwa ndifuna ukuphawula ntwenye ndithi ngaphezu kunako konke kuthiwa in life you come in full circle. Ndizelwe apha, ndaphila, ndahlala eZwelitsha, ndemka eZwelitsha, ndaya emazweni. Kodwa uBawo uphinde wandibuyisela kule ndawo futhi wathi kum nokuba ungabe uthi awuzixhomanga iintente zakho, awuzimiselanga iintente zakho permanently for now, because ndihlale ndisitsho ndisithi isuitcase yam iimpahla ziyabala, inoba nandiyabona uba ayosisi kodwa ukuvele eRhawutini kodwa uphinda-phinde impahla enye. Ndizifikele eholideyi ngo-2021 kaDisemba isiqhele, kodwa here I am, I'm still here and I'm enjoying myself. Andilahlekanga, ndisekhaya apha enkonzweni kanti naphaya e-99575 apha eZwelitsha. uBawo xa ene-assignment ngawo akukhathaliseki noba ungathi hayi mna ndinguvathiswa ndiplan ukuba ndiyahamba ndiya overseas, kodwa uBawo xa ekufuna ukube kule ndawo kufuna ukube kuyo uza kuzisa mani. Ndisitsho njena kweli khwelo ndithetha ngalo uyazi sense of humor kaBawo. Uthe xa ndikrikiza ndisithi ndiyoyika mna, ndiyawoyika amehlo, in so much so that ndakhe ndathi ndimncinci xa ndibaliselwa kuthiwa ndafakwa kwi-beauty contest against ii-wishes zabazali bam, ngoba umama ebehlala isithi uzawungenela nobuhle akhule ecinga uba into ebalulekileyo apha ebomini kuba mhle, acinga ubuhle ukodlula abantu. Kodwa ke whoever owamkho-este owamkhuthazayo ukuba adavume to relent ndingene, ndangena. Hayi kuthiwa yours truly man wahamba wayothi xa esesiphakathini serembo wabona uba yu amehlo amangaka, wathatha ilokhwe yakhe umavathi wazigquma. So now kodwa ke ndizama ukuthi ndiza kule point ethi uBawo xa enenjongo ngobomi bakho akukhathaliseki noba uzifihle ndawoni na, ene-purpose ngawo.
noba ukhiqiza kangakanani na, xa lifikile the appointed time to do it, uzakuyenza uthanda ungathandi. Undikhumbuzile ke kwezi ntsuku zigqithileyo, hlale ndikhumbuza athi umthandazo wakho every day, more especially when you were still in Johannesburg, ukuthi xa udriver from home to work, counting your blessings, uthi naxa uthandaza uthi bawo, xa ugqiba lo mthandazo wakho of counting your blessings, ube naye nendawo ethi bawo ndenze umehluko ebomini noba ngumnye, noba kungamazwi okuthetha, nokuba kungokutya okutyiwayo phantsi kwempumlo, noba kukumphi lift emotweni, nokuba kungemali. Uthi ubawo kumke ngoku 2023 October ngawo lo mzuzu, vathiswa uthe ufuna ukwenza umehluko ngamazwi okuthetha. Sebenzisa lo mazwi okuthetha ke to share your story, to encourage, ukukhuthaza laa St. John and St. Chad ohleli esitulweni sakhe owoyikayo othi ndiyayoyika le cancer. This big C, uthanda kuthiwe big C, ndithi ke mna u-big C kum stands for Christ. Amen. Athi umbini ndiyamoyika. Andizazi uba ndizawubheka ndiye kubani na, ndithethe nabani na, ngoba nokuba ndingaxelela uba ndinale cancer andinako ukutya endlini, andinayo le medical aid ubunayo wena vathiswa, andinabo abazali bakushildileyo, andinabo abale. Kodwa I am standing here today ndizokuthi phambi uba ndingene kwibali lam, there's hope. Likhona ithemba. In fact, khawukhe man noba awukwazi ukuthandaza ngenxa ye-pain that is inside of you, ngenxa yento ongamelene nazo, nokuba yo-cancer le ongameleyo, nokuba yiswekile because nayo iyabulala, noba it's hypertension ngoba nayo it's a silent killer, nokuba lizinyo eliqaqambayo, nokuba yintoni na, zihlabelela ingoma, nokuba ligwitsho, nobuyatsho uthi Eloi lama sabakatan, Eloi lama sabakatan, Eloi lama sabakatan, Eloi lama sabakatan, Tikowa undishia kanina tawa, undishia kanina. Ukhale sosikhalo kubawa, uyeva, uzakuva yena, uzakuva kuntshantshuko, uzakuphendula. Mhlawumbi his timing might not be the same as yours, wena ngala mzuzu ufuna impendulo, angakuniki, kodwa rest assured uzakuphendula. Zibeka intente zakho mzalwane, zokuzomeleza kwincwadi yamaHebhere. amaHebhere isahluko sesithandathu uvesi 19 ifundeka ngolu hlobo. Ithemba ke esenalo ngokwe-ankile yomphefumlo linqabile, likwaqinile, lingena liye ngaphaya kwesikhuselo. uThixo makasikelele ukufunda kwezwi lakhe ngoku nangaphakathi. Amen. Kuthiwa masibe nethemba lifanele ankile. I-ankile ke
anchor yilaa nto kuthiwa yi-anchor hayi ayisiso sasileng sisetyenziswayo ngotsutsi xa besithi uncle bathi ankile le ankile kuthethwa ngayo kuthethwa nge-anchor laa ntsimbi ibamba inqanawa ithi noba kuza amanzi ingamuvi ingaguqi. Kuthiwa masibe nelo themba linjalo eliqinileyo elifana ne-ankile. Ndizama ukuzisa elo themba bazalwane. Ndizama ukuzisa ngelo themba xa ndiza kuthi ngale mini uVathiswa wadiagnoswa breast cancer. The year was 2011. I beg your pardon, 2012. Ndihlala ndimane ndizikhangela ndizalisekisa laa nto ithi xa ungumntu kufuneka umane uzikhangela uba awunaqhuma na. Surprise, surprise, ndawelwa ngumntu esandleni. Lathi ndilapha. Futhi alafuna noba ndikofe kakhulu kuba kukho laa nto mos kukho intlala. Umntu ongumama uzayazi loo nto loyo uba ibele eli liba nale nto kuthiwa yintlala. Ndaliva, futhi ukuliva kwam labe selingathi selifuna noprotrude, alifuna ukuvela ngohlobo lokuba alifuni ucinezela kodwa kubonakala nje. Hayi, kwathi kuba ndikhumbula kakuhle into endenza uba mandikhumbule, not because I always remember izinto, especially izinto ezimbi. Andazi ukuba mhlawumbi i-coping mechanism, but I'd like to think ukuba andingomntu othanda ukuhlala isiganeko. Kodwa ndiyakhumbula ukuba le nto yenzeka nini ngokuba ndandigqiba i-35 yeminyaka. Xa ndifumanisa uba okay naliqhuma, what do I do? Ndibaxelela abazali, hayi andikafuni ukothusa mntu because mhlawumbi le nto yinto ezawuphinda ihambe phela. Kodwa ndahlala nayo mhlawumbi kwiveki elandelayo okanye ngapha koko kwabe sekufanele uba sihlangane sizi-girls, few of my friends endibathembisa ukuba ndizalikhupha for a birthday. Nditswebe omnye ecaleni ndithi kuye ingathi kukhona into endiyivayo sihlobo sam. Athi uba umayindi ndicela ukuva. Hayi ave nyani. Athi ewe ingathi liqhuma. Uzawuthini ke ngoku? Ndithi hayi andizudungelisa futhi andoyika khona ndoyikayo. Ndizawuya ndiyoyenza i-mammogram. Even though mind you ngalaa minyaka ke i-mammogram lena kwakukho laa mthetho uthi okanye ke laa belief yokuba awuyenzi ungekafiki ku-40. Ngoku ndiyacinga uba ndizayithini le nto naye nogqirha because I'm never sick. In so much so that andikhe ndibe nayo intloko le ebuhlungu andibaxe xa nditshoyo. Andinayo i-GP. Athi umntu xa sendibalisele uba ndifike kuloo ndawo kubekho abathi hayi kaloku wena awuna-GP because ubuhlala naye endlini tate kugqirha. Ndithi the greatest physician endinayo engubawo yandigcina uba mna ngethamsanqa ndingaguli, ndingadelelanga bethu oogqirha esiphila nabo phakathi kwethu ngoba nabo italente abaphiwe sisiphiwo basiphiwe mthini. Kodwa xa ndizama to speed up the story, ndiye for i-mammogram. Ndikhumbula kakuhle kungumvulo because ii-girls zisaphuma on a Friday evening. Yavela le topic etafileni ingeyonhloso yam, kodwa ke apha ekuncokoleni engakumbi umhlobokazi omnye lo wam endandiqhothe ecaleni yavela lo topic apha etafileni. Kwathi xuku wonke umntu kamandi sasingekho banintsi. A doctor friend of mine athi khawulezisa iya. Ndithi hayi nam besendiyenzile apho into. Ngomvulo olandelayo ndiye kwagqirha. In fact ndiye esibhedlele esikufutshane nam kwaPesentini.
xa ndingena kweli gumbi because yi-department ye-mammogram le visible, andiyanga to a specific doctor because ndithe andinayo i-GP. So ndizobuza uba ndingayenzwa nale mammogram. Xa ndingena ndivula umnyango, ndingene, ndijike. Xa ndijika ndivala umnyango, bakhuza belungu emva kwam. Uzothina umncinci kangaka? Ndithi mna, I think I've got a cause for concern. Ingathi ndinayo ingxaki khona, ingathi khona ingxaki, khona izidlumzi. Kuthiwa ayingene, gcwalisa ifomu, gcwalisa ifomu. Ifomu ke iyabuza ke imibuzo, bazalwane, uyasela hayi, uyatshaya hayi, uyathini hayi. Jonge le fomu. Hayi, ndibona uba ingaqabhidekile. Bathi uqinisekile uba ufuna uyenza le nto? Ndithi ewe, because ndifumane iqhubu. Ndibizelwe kugqirha ecaleni, gqirha ndenzela nto kuthiwa yi-mammogram. Abantu abaninzi ke bayayoyika i-mammogram because the myth is that ucinezela ibele licujwe yonke laa nto. Kweyam i-experience, like I said before, abantu abafani, ijene zabasifani. Noko zange kucaba kucinezelwa kude kucaba kubuhlungu kutheni. It's a ngumashini lona oneplate ezimbini lifakwe khona. Uzama ukuthatha le nto kuthiwa yi-X-ray just to see uba kwenzekayo. Ucaba ke hayi kuyabonwa kodwa ke khona le nto ibonwayo ke manyana engapha koko. Ugqirha athi ngena kweli gumbi, ndifuna ukwenza le nto kuthiwa yi-biopsy, that is ukuthatha incindi kwelaa qhulo. Yenziwe ke i-biopsy, ithatha incindi ngokwenene ngenaliti. Ujongile ke nawe phaa kwimonitor, yazibona ziyatakataka zonke izinto. Thatha incindi ihambe ye-lab, athi ugqirha ndiza kuphathela ii-results zakho mhlawumbi in 3 to 4 days. Ndizithulele ndigoduke ndingathethi umntu ngakwekhaya. I'm a private person by nature. The open closed book. Omnye umntu angatsho. Umama uthanda uthi uyafihla, ndithi hayi andifihli, ndi-private. Athi suyikhumsha. So kuqhubekeke ke bazalwane, ndiphangela, uzandibuza ntoni kuloo ndawo uhleli kuyo uba ixhala hayi njengendawo nayiphi na. Xa umele ii-results noba zinjani na, soze ungabi nalo ixhala. Ndizifumane ke ii-results zam ngelishwa okanye ngethamsanqa. Ngelishwa lokuba ndizifumana ndisemsebenzini, ngethamsanqa sekuphumile entlanganisweni. Futhi ngelinye ithamsanqa ebizawulandela intlanganiso, i-cancellation. Ndimile kule office ngoba i-office yam iyarenovatwa. Ndikwi-office endiyishera nomntu, andina-privacy ncam. Athi ugqirha umntu omkazi, ndine-bad news ne-good news for you. Ndiqale ngephi? Ndisangingiza ndingekayazi. Ndithi hayi, zonke ziza kubo. Qala ngaleyo ufuna ngayo ugqirha. Athi ugqirha unayo. Angagqithi athi unayo intoni. Athi unayo. Bad news leyo. Athi kodwa i-good news is that ayikho kweli bele lesibini. Unayo ugqirha endingathumela ezi results zakho uzakucacisela at length ukuthi kusuka apha kuzawuthini. Ndithi gqirha nayo. Athi alright, ufuna ndingakusa ukweyiphi area? I mean athi ufuna ndikuthumele kugqirha ophi? Would you prefer? Ndithi hayi bendingethanda uba yonke into yam yenziwe under one roof. Mna ke ndicinga uba ndisezawuqhagamshelana nalo ugqirha bendenza itest. So ndifuna ugqirha kwakwesi sibhedlele kwenzela uba ndingabe ndithesana kanganazeli. Kodwa ke athi ugqirha hayi ndikufuna umanele ugqirha kwalapha phakathi. Andinike igama athi wenze i-appointment uzolifumana ii-results zakho. Kukho le nto ke kuthiwa nguGoogle. Hayi ndiyogugulisha lo gqirha. In fact eyona nto yayindenza uba ndimgugulishe kuba ke ndandifuna ke nyhani ii-numbers zakhe. Ndifike ke torho nyhani i-directory yoogqirha abalapha kwesi sibhedlele. Kukho ilist yabo.
lo ugqirha ndithumela kuye ayithanga oncologist. Now kolu lwazana lwam luncinci ndiqonda hayi xa engathanga oncologist, meaning i-specialist doctor se-cancer, it means xa ithi lo gqirha andithumela kuyo is a surgeon, meaning ugqirha utyando. Hayi noko shuthi mhlawumbi andinayongo mna, mhlawumbi kuzawususwa nje iqhuma uba ikho, andizususwa lonke ibele, kanti ndibhudi. Ndiye kugqirha, lifika idate yoba mandiye kugqirha, ndiye kugqirha. Ndingena emnyango, now laa mhlobokazi wam owayelivile eliqhuma ufuna i-update all the time. Athi ke ngoku kum, hayi uzawuya ke ngoku lo gqirha, ndithi hayi ndizawuya. Uzawukwazi uziyela wedwa? Ewe, uyandazi mos. Athi sethi hayi ndakuye kuye wedwa, athi hayi khona sawudibana emnyango esibhedlele, le into ayoyakho uba mawuyenze wedwa. Ngokwenene ke sidibane eparking, singene again. Ndisangena athi umlungu, you Miss Bhokwe, the 2 o'clock appointment, is this Miss Bhokwe? Ndithi ewe. Athi you icase yakho i-urgent ngolona hlobo, ngena ugqirha ukulindile. Eyi sijongane nesihlobo sam, ndithi hayi kushubile. Ndingene ndifike ushem ugqirha wabantu ndilisekileyo olixhego lomlungu ombonayo uba his fatherly, uyakhathala, ugqirha okhathalayo. Athi ugqirha kum, Miss Bhokwe kunjani? Ndithi hayi ndiyaphila gqirha, ndizifumene iingxelo zakho uDr. Lipshitz. Uvile mos unayo i-cancer? Mna ewe gqirha. Ndim ke lowo ndiyangxama, ndiyatyhuluba. Fundisa stage 1. Athi utata abantu hayi khawume woku zungqawo thomi izibili indawo oqala hlala phantsi. Ndithi hayi ndibuza ngoba I'm a realist ngenature, ngendaba. Andithandi ngathi into ndiyayigquka okanye ndiyayibaleka, ndifuna uqondana nayo mathuba. Athi okokuqala phambi ndikuphendule ndicela ukuthi uba bekuthethwa ngalaa minyaka yandulo apho thina, alright gqirha ndiyaqualifya for i-lumpectomy. I-lumpectomy ke xa kususwa iqhuma lona lingasikwa lona ibele. Athi hayi ntombo uhambe wrong. I-lumpectomy kaloku yenzela umntu oneqhuma elincinci ku-stage 1. Wena noko lakho lithi 5 centimeters. Futhi ukongeza koko unale nto kuthiwa i-affected nale nto kuthiwa zii-lymph nodes, amadlala phantsi kwekhwapha, about 9 lymph nodes if I remember well. So awuqualify for i-lumpectomy. Kuza kufanele ukuba wenziwe i-mastectomy, meaning lisuswe lonke. Alright. Athi ke now mna ke ndingugqirha, ndingu-Dr. Hyde, uzawudibana nam xa ndiza kwenza utyando. Kodwa before utyando funeka wenziwe le nto kuthiwa yi-chemotherapy to contain the disease, ukwenzela inganini. Ndicela ukuthumela komnye ugqirha, lo oyi-oncologist, that is i-specialist se-cancer. Ndithi mna ke hayi utsho endodeni. Athi ke usePretoria lo. Ndithi mna ke eyi gqirha ingathi izambetha le nto uyithethayo, because ngoku xa sekufike laa xesha lokuba terminally ill ndizayenza njani ezi trips zasePretoria. Ndibona ugqirha uba again ndiyatyatyadula and akathandi, ndimenza uncomfortable ngoba ngoku ndithetha ngantoni ngilapha esiyoyika sonke ukufa. Ndithi hayi gqirha ndixolele besendizibekile ndathi mntakwethu I'm a realist ngendaba. Athi asinqaba iya ePretoria, uzamfumana uprofesa ozawudilishana nawe, ospecializer, ofunda, oquqa eMerika solely for i-breast cancer. Hayi kulungile.
The long short of it, sigqibele conversation andicacisele ke ukuba after chemotherapy uzandihlinza, the rest ndayixoxa ne-oncologist because lo wasePitoli ke ngoku ngoyena ndizawudilishana naye ukuya phambili. Ngokwenene ke bazalwane ndiye ePretoria ngoncedo lukabawo kwezi nkani zam zocinga uba zonke izinto ndizawuzenzela ngokwam, kodwa i-support ye-friends and family ibalulekile. Abahlobo bam came through for me. At that stage, utata waye overseas ngempangelo, so umama eshiyeke yedwa with my sister and brother. Now inqamzane ndifika ndizithetha njani izinto kumzalikazi wam, kodwa ngethamsanqa kwenzeka uba kanye ngale mini kufuneka ndithi break this news uba ayi ke uMafungwashe une-big C kwi-family that is hardly ever sick. Ndisitsho nje I've got an 87-year-old grandmother olapha eZwelitsha, though ke yena yakhe impilo engantenga, kodwa ke by the grace of God ngobabalo lukaThixo, ngoba lonke uzuko nodumulo lwakhe msi ndibe nabethuni. Ngentlahla kwabe kukho i-visitor evela kwi-Eastern Cape, a-family friend. Sihlangane sizi-friends, xelele zonke ezinye ii-friends, lo mhlobo wam afake iqhosha elimnyama kuWhatsApp wakhe. Laa mhlobokazi ongugqirha abone le nto after ixelelo athi ke ngoku yintoni ebangela ukufaka iqhosha elimnyama, i-blackened screen kwi-WhatsApp status kufeba. Ayisusa umhlobo wam, athi ayisusa lona akafanga uvathiso. Sifike ke ekhaya ayixele umhlobo wam le ngxaki kumama, ambizele ngomini athethe naye. Like I said, ngentlahla ke wabe kukhona nesihlobokazi sakhe sonokwamandla ukumelana nayo yonke le nto, noko uThixo wapha amandla okwazi ukwamkela ezi ndaba. Now ndize mhlawumbi nombuzo uthi ke ngoku wena ngayo yonke le process enzeka ntoni apha kuyo physically, khona into ebuhlungu, wava ntoni ngaphandle kokuba wava iqhuma, khona indawo ebuhlungu, ikhensa le ebuhlungu? Hayi, nela qhuma kum at least zange lalingekho buhlungu. Komnye lingabuhlungu, komnye kungavuza ibele, komnye angaba ne-dimpled nipple, komnye angaba nezinxonxo ebeleni. Ii-cases azifani, futhi kungekho nanye indawo ebuhlungu nje apha kum. Sayiqala ke i-treatment, ndayiqala i-chemotherapy. Umama wathi hayi ndiza kusa, ungamane ungafuni usiwa kodwa ndiza kusa uyokwenza ichemo. Ndithatha light ke mna ndicinga uba ugula days after, kanti hayi khona uhlala pha i-lounge, une-lazy boy ezazitulo ke zine-gears, ngengqe pha unyusa inyawo. Ichemo ke yi-drip bazalwane, actually it's just that i-concoction of medicine apha kuyo ethi xa ingena emzimbeni wakho itshabalalisa yonke into eyisel, the good cell le ifunekayo for ukhula kwenwele nentoni, and the bad cell kaloku ingena egazini. So xa ingena egazini ayikwazi ukukhetha uba yeyiphi isele right, yeyiphi isele wrong, itshabalalisa konke qha. Hayi, ndifika apha ke nge-first session yam, intokazi ibopha inwele ke iyenze i-gelled up phondo. Ndicinga uba mna ke sezawuthatha iintsuku before ziwe inwele, okanye at least ii-sessions ezininzi, kanti hayi nalapho ndiyibhudile. Uqalwe ke ngale, abantu ke be-cancer will know uba kukho laa nto, kukho i-drip ebomvu ngathi ligazi nje ndifakwa apha kwele yokuqala i-session. Bayibiza u-red devil because ke bengakwazi biza that long medical term. Ndifakwa ke loo drip leyo,
hayi ndicinga uba ndisemqabaqaba hayi ndiva hayi icondense kaloku apha kum khwele emotweni hayi la vakala uba hayi intombi yagula ke ngoku ugula kwam again ngozuko nobabalo lukaThixo omnye angaba nenozia idiarrhea zonke kodwa mna ngenceba neemfefe zikamdala eyona nto yayindihlupha kakhulu yayi-gastric acid reflux ngathi sisitshisa sona ingathi ugalele i-acid apha emqaleni nokudinwa nokuzobozeka nokungathi kukho into enyukuzelayo ayike ibuhlungu ke leyo athi kukho into enyukuzelayo from what I hear kuthiwa it's pinched nerve endings ungathi imisipha le apha kuwo ngaphakathi yonke iswikile kodwa ke zawo iinwele zam ndiye salon ndazicheba ndanenkqayi the beauty of inkqayi always look for the positive mzalwane xa unento ebuhlungu okanye ekwehlelayo because ngoku endaweni ukuba ndenziwe late kukama inwele bendimanje phantsi kweshawa ahleka amanda manzi ninganxibi ne-wig the only disadvantage yewinter ndimangele moya ovela phi lo wengqele kanti ndigodoli inkqayi ifamily in solidarity utata wenza izungu vathi ndichebile nam ehlala echeba ke kakade kodwa I think galaphilodo wayesapreserve inwele zakhe ke shem kuba kubanda eCanada kodwa hayi vathi ndichebile nam umakhulu naye though enenjibhabha kakade vathi nam ndichebile ndithi hayi ndiyabulela bazali bam bendiyenza ke i-chemotherapy on a Monday ndizawugula ke uMonday, Tuesday, Wednesday ngolwesine nongolwesihlanu ndiye emsebenzini hlale kwi-weekend ekhaya phinde kwakhona kwiveki andisakhumbuli noba ndandiya every week apha ekuqaleni 2 weekly bi-weekly but kwakuthiwe ke kum ndizawuyenza 3 months surgery 3 months again echemo radiation and ndayenza ke ichemo bazalwane ndingatyanga ixesha ndisikhohlele xa ngathi ndiyande bukam ndayenza ndayenza ke loo chemotherapy for 3 months kwacacisela into yobana hayi kuba ke ingathi ii-leave days zam zizawuafektha yile nto yoba every week ifuneka ndibe neentsuku endingaziphangeliyo sayitshintsha sathi Friday ndiyokwenza ichemo so that ndigule Friday, Saturday, Sunday, Monday senkomeni hayi it suited me well futhi uThixo wandinika amanye amandla nje abantu xa bendibona bathi urayithi ndithi kakhulu ngamandla jomavele kodwa xa ndigula ndingazifihli ndithi ndiyagula ngoku ndicela uzivalela apha eofisini andiziva rayithi ncam ndayenza ke loo nto ndayenza loo chemotherapy ndayigqiba i-side effects kum bendidla ngogeza ndithi I'm the only person ube nolwimi olumnyama ulwimi lam lumnyama inzipho ezinzwaneni zisiwa ziziwele nje inwele besentshila zisekho always bane-runny nose ngenye ixesha ngamehlo ayalila kodwa ke mna ndaba nethamsanqa not kakhulu kangoba ndandisho ndithi uba ndiyalila bendingahayirishwa njengoba kuthiwa kukho abantu abahayirishwayo yathi yawuphela i-session ye-chemo now mind you before ndiqala i-chemo uthe u-oncologist lo wakubo ndimbuza infact ngokwam ndithi gqirha ndafunga ndazithembisa ukuba umntwana ndimfuna xa ndithe ndawela lithamsanqa lokuba nditshate ngoku ichemo ke ngoku xa ndenza ichemo ii-chances zoba ndinganayo umntana zithini athi hayi unganayo umntwana ndithi allright before wenza ichemo ndithi so ukusho uthi ndingayenza laa nto kuthiwa kukufriza amaqanda ze kuthi apho ndidicayide khona uba hayi eli thamsanqa lomendo alifiki
mandiye spam bank ndifuna ukuba nomntana ngoku ndingakwazi ukuba ndifikele lapho. Athi ugqirha, ntombo, unceda ngantoni into yobana ndilinde wena usenza le session le process yokufriza amaqanda, ndisale namaqanda akufile wena? Masikhawuleze sisingame sidilishane nale nto because kushubile. Ndithi hayi gqirha, akho ngxaki, I'm not planning to have a child anyway. Masiqalise ngekhimo. Sayiqala ke ikhimo, ndayenza ke ikhimo, ndanezi side effects bendizicacisile abazalwane. Ngelo xesha ke mhlawumbi uyazibuza uba hayi inoba mhlawumbi wena vathiswa ubustrong ugqithi in your faith, yile nto you were unaffected. Mna olwam ukholo luyantengantenga, ndisadlubisi. Ndifuna ukuphendula ndithi ewe, noba uthi uqinile, you are born again, kodwa ikhona imini uzawuxake kuqonga ba why me? Futhi loo mini yandifikela ndizama ndiphangela kukusasa, ndinesipilini, ndithi hayi make ndikhangele ezi feelings zokoyika ziphi, kutheni ndingade ndilile. Ndibone i-reality show. Yazi usathana xa yeza kujija ukunika umtsalane nakwinto ongayixabisanga. Andingumntu obukela ii-reality shows, kodwa ndazibona ndibukele i-reality show. This lady ogama linguJuliana, naye ufumaniseke ukuba une-cancer, wawasuswa amabini awakhe amabele ngenxene yakhe uba iyimfuzo, and so on and so forth. Before aqala ikhimo wayofriza amaqanda wakhe. Unomyeni bayi-couple enhle, yonke into yakhe ihamba kakuhle. Was identifyela i-surrogate mother, meaning umntu ongumama ozawuthi athathe amaqanda wakhe afakwe kuye amthwalele umntwana. Ndibona le reality show, ndibawela le mpilo kaJuliana. For what reason? Kuba utshatile, that's the only difference. Uzaba nomntana mnandi. So ndiyakubawo, because I always talk to God in xa ndikhethe into endiyidayi kodwa andixakiwe, khandibonisa uba ndibe ntoni. Ndiyakubawo ngale mini kukusasa ndiyathetha, ndithi hayi namhlanje andenzi ezi affirmations to myself, ndicela ukhe ndithethe nawe. Ngokwenene ngokwenyaniso, in fact before ndithethe nobawo ndithi ngokwenene nangenyaniso, is this not a facade? Andifakanga ifasade, andifakanga ndibanga ndigqume ubuso ukuba ndingafuni ukuthi udilishana nale nto head on. Kutheni ndingade ndilile? Ndizijonge esipilini ndifuna ziphume kumbona umntana xa eqweba inyembezi. Ndide ndizicingisela le reality show kaJuliana uba uJuliana yena unomyeni, futhi uzaba naye umntana even after chemo, because ufrize amaqanda akhe, because ngala period wenza ichemo awukwazi ukuconceive, awukwazi ukuthi ukhulelwe ube nomntana, only after ugqibile. uJuliana yena uzaba nazo zonke izinto ezingumnqweno kubo. Kutheni mna bawo? Why me? Ibuye ipendele sithi why not? Ufuna ihlale emntaneni kabani? Ndisule ezinyembezana bendiziqweba, ndinxibe, ndiphangele. That was the only time that I cried, or at least ndazama ukulila. Naphila impilo kwamnandi ngohlobo lokuba isupport again, which is into ebalulekileyo bazalwane. Ndayenza ichemo, ndayenza uqhaqho, ndasuswa ibele totally. Wafika umuntu esibhedlele, I'm sure yayingabantu benza le nto kuthiwa zii-outreach programs zecawa zabo. Andikhumbula ukuba lo mnukazi wayevela phi na, kodwa I would like to think uba wayevela esenza ngaba bantu benza ii-outreach programs bangene ezibhedlele. Uphethe lo mgame noboya, nencwadana nje incinci. Ufika apha ewadini sendibuphola, uyandibuza uba
uyayazi uba you're going to need this. Lo mqamelo ndithi na. Ndiqonda uba hayi, wanda ngumqamelo wantoni la. Kodwa ke to be polite ndithi ndiyabulela. Ndoyike nothandaza. Athi sephumile abuye ngathubethelwa athi kaloku sisi ibele njengoba lisukile. Awuzuba nayo into yokunxiba pha. Ibuye ingqondo uba kanene andizuba nayo nyhani. Andinohamba kaloku ndinxibe ibra kodwa ndinebele elinye lingekho. Ngokwenene ngenyaniso ndidischarge esibhedlele ndihlala ekhaya ndiyaphola ndide ndibe semandleni ukuba noko ndingakwazi ngokuba phakathi kwabantu. Ndiyakwazi ukuya evenkileni, ndiyakwazi uthini. Ndinxibe ndithi sendinxibile ndiqonda imali yintoni le ndifana. Ndikhumbula uba kanene laa mqamelo lam lumkazi bendiphe wona ndifake umqamelo wam ndibe phaa. Ngoku usisters ufuna ke ngoku nasemsebenzini mos ufuna noko bani esama betyhuthi anxibe ilokho esipheze cleavage. Kwenzeke this one moment kanti lo mqamelo unako nokushifta ke. Ufike amabele awalingani, elinye lisezantsi elinye liphezulu. Uboya okanye buphumile. Itheni icolleague yam njengethetha nje ndiyabona uba amehlo akhe alapha esifubeni. Ndicinga ke mna ke mhlawumbi uyoyika ndithi hayi ngoyiki ndiyathetha ngayo. Unombuzo? Athi hayi ndibona into. Hayi ndiske ndithi ahleke kucaba ke nyani it's breaking the ice because bebe tense bonke bengayazi uba bawudisha. Ndithi hayi ningoyiki babhebhi. Kufumaniseka uba hayi le mcimbi waleyo buboya unako ukundibhidisa. Kube khona icolleague ebiseyigqithile kule process apparently. Kanti uzandiphathela le nto kuthiwa yi-prosthesis. That is elemboleko leplastic eliqinileyo solid. Ndifike kusithiwa ngenye imini edeskeni yakho, eofisini yakho kukho ibox ibhale inote ethi nduphile andifuni nokundibhatala. Ndiqonda yini nabethuna naw bendisenze yam i-research ndiqonda ndizayi-order le prosthesis. Ngokwenene ke ndifowune ndibuze ndithi hayi bo ngokwenene athi sisipho sam esivela kuwe thatha nto. Yawuba kukohlukana nam ke nebele loboya. Yaba kukufumana kwam ibele leplastic. Ndinxibe ke leplastic, eli bele ke leplastic linzima kodwa ke noko lona lihlala kakuhle. Kwenzeke ke ngokuba hayi intombi ngoku mosipholile ilindele i-operation elandelayo yokwakhelwa ibele apho kuzawufakwa le nto kuthiwa yi-silicone ngaphakathi enyaweni. So long ndingakayenzi le process ndisafaka ntoni la prosthesis elabolo lemboleko. Sibe ne-pool party as girls. Kubekho isihlobo sesihlobo. Eyazi mos ngamanye amaxesha uyawuthi uinvayithiwe umntu aze nesihlobo sakhe kodifana. Kanti ke lonke ixesha esi sihlobo sesihlobo siye livile ibali. Hayi di-pool party mos kushushu ndikhulule ndiqonda mandinxibe i-swimming costume ndifuna ungena emanzini atshona. Ndikhumbula uba okanene kukho libele lemboleko. Ndithini kanene ndingalinxibi ndithi hayi andifuna ukufeyintisa abantu ngoba kukho nabanye abantu ayisithi la 5 girls qha. Ndithathe le prosthesis naw ine-hook ngongathi yintambo yebra ndizawuyazi ke bomama. Ndiyihuke apha kwi-swimming costume ndijampe in. Guess what? Ifloat. Bekungxolwa ke kumnandi kuncokola kutheni. Xa ndibuya to the surface ndiva kuthe cwaka. Yintoni? Xa ndijonga nali ibele lam. Hayi ndidadele kulo
hlasi ibele lami liphume ngiqamathi mandolibeka size isihlobo sesihlobo siza kum eromeni nje manje yokukhulula neyoshintsha ndiyivile ikheyisi yakho uxolo uyalila ndithina ndiyiqonde ukuba luthando ndithi nayi ntombi sukhala andikhali kwamna umnikazi wayo andiyindawo for all you know uzawucinga uba ndizawubulawa yi-cancer nam ndicinge njalo kanti what I always tell people is uzawuconcentrata kule uyivileyo usuke ubulawa yimoto so ayithethi loo nto ukuba ngoba kusuke kwaba 3 border 4 being the final stage game down hayi shem ndimbona noko naye uyathamba uba right sejiba ke bazalwane kule ndlela kukhona i-ups and downs how you deal with them it depends on you. I cannot prescribe anawuxelela mntu ndithi hayi enza ngolu hlobo kuba mna ndenze ngolu hlobo kodwa ke after loo nto ke yelo prosthesis yam endathi nam ndayigqithiselo wam ndaphisa ngayo ndadibana ke ngoku nale nto kuthiwa yi-plastic surgeon yona eyandiqhaqha yandifaka ke ngoku isilicone phakathi enyameni unikwa ii-choices ezimbini either ufakwe isilicone okanye kusetyenziswa isihlunu esisenyama yakho. The disadvantage uyazixelela ii-disadvantages nee-advantages. I-disadvantage ngamanye amaxesha xa kusetyenziswa kwa ipart yomzimba wakho kukuba i-cancer can still grow again. I-silicone nayo inezayo ii-disadvantages. Enye yazo ibe yinto ye-body weight fluctuation. Uba lose weight yabona mhlawumbi kuzawuthi kulaa ndawo ngoku belikhombe kunini ubone ngoku selingathi liphinde lahle kanjalo kanjalo kodwa ke apha ngoku ndime apha phambi kwenu hayi ningakunaxhala nizibona ngebele lidadayo ndenziwe le nto kuthiwa yi-reconstruction surgery lakhelwe ngaphakathi kude kusikwe nasemqolo uthathwe ndinesikakazi esihamba phantsi kwekhwapha uthathwe inyama kuyodityaniswa kuleya bekusikwe kuyo kaloku ngoku bekususwa ibele kukhona inyama esukileyo so ke ngokongezwa laa nyama izawuvala igqume laa silicone. Beyond that ke unikwe ke ngoku ipilisi ekuthiwa yi-tamoxifen at least kweyam case I will say again ngoba omnye uneyakhe njemeyam i-chemotherapy ibiyi-drip kwabanye iyakwazi uba ibe yintoni ibe yipilisi in tablet form. Tamoxifen yipilisi okuthiwa at least itye for 10 years minimum, no less. For as long as ukwi-tamoxifen, the only side effect or disadvantage is that we encourage uba ungazami ukuba umntana ngoba uba kwenzeke ngenceba neemfefe zikaThixo akwazi ukuba khona ahlale akazulunga kodwa uba ufuna uba nayo ngala period ungayistopa which is I think I stand to be corrected what was Sisi Mandela was doing in between for bakwazi uba nabantwana ndiyacingela nabanye uyakwazi uba naye stop i-tamoxifen ipilisi yakho I mean, stop it, tamoxifen, but the oncologist will always advise them at least 10 years, born be safe thereafter. Irradiation, you're not, after can you clash it 8 minutes, can you clash it 3 minutes, can you clash it 15 minutes? Yona ukungena nje egumbini mhlawumbe ndine-light edimelo lahla kodwa ubungozi bayo ndayibona after bathini iconcentrate ijongiswe up kweli bele lase-right ulele esitulweni njengomntu ozakwenza i-x-ray kodwa iqhosa iphumele emqolo because ubona iskin simnyama apha emqolo nayo umsebenzi wayo ufana nowekhim which is to kill the cancer cells though yona ke ingayi egazini isenyameni unlike ikhim yona engena egazini.
Ndiyenzile zonke ke ezo routines nee-surgeries zazo thereafter, abo reconstruction surgery and so on and so forth. Ndicinga uba njengela gwitsho bendilitsho ukuba ngokwenene bazalwane, jokes aside, amandla amangaka nesibindi singaka nokungalili okungaka ayibobukrelekrele bengqondo yakho, kodwa ngamandla kabawo kuphela, which I'm grateful for. Ide ndichukumise xa ubukela such programs as special assignment or cutting edge or ntoni, uve kusithiwa umama usuka eNgcobo uza eMonti for chemo, funeka iphinde indlela goduka. Ndizibuza uba ngokagoduka ekhwela iteksi nkosi yam egula uthini, indisike ndide yazi ndiqonda uba unganabawo ungandiblesi ke nam lo okoba ndikwazi ukwenza umehluko obonakalayo ngaphezu koko, okanye urhulumente wethu akwazi noko kubekho indawo more central closer yokwenza chemotherapy, because I know from experience iyagulisa. Abanye, like I said, bayakwazi uba bangaguli. Kwakukho unesi kweso sibhedlele ndanenza kuyo, wayengena for chemotherapy, strong, fit, umbona futhi uba yi-athlete. Ndizama uhighlighta uba i-cancer ngahlala nakubana. Suthi hayi ndihluphekile ngefo nzama nayo, hayi isefemelini, ewe high risk if isefemelini, but you might not get it. Wayefit as a fiddle la nesi, ebethi xa igqiba kwenza ikhima ngeentini, iijini zabantu azifani. Mna I know uba bendingekhe ndikwazi ukwenza into enjalo. So ngokutsho oko ubazalwane ndizama ukuthi yomelela mzali. Ndiyayazi kubuhlungu, especially xa engumntana ndibone ebazalini bam. Ndayibona nam ndingekambi nguye umzali ngokuzala umntana, kodwa ndayibona xa ndisiya kwikhini kusenziwa iinduli egumeni labo phaa, andiva kodwa uve ngesikhala xa befakwa i-chemotherapy, ubaya hayi kuyasika. Le journey indifundise into ezininzi. Indifundise into yokubana thandaza noba ngumthandazo, it doesn't need ukuthi umthandazo wakho ube ngumtyangapho, kodwa thetha nobawo, thetha mani uyakuva. Uba unamandla oguqa ngokulele kulaa bhedi, thetha naye and speak from the heart. Thethele nto isentliziyweni, iyayazi after all. Indifundisele Jenny ukuba kubalulekile ukuba singabantu sizazi. Ukuzazi ke akuthethi ukuba yazi uba mna andimeli nonsense. Zazi literally from head to toe, because sinento esithanda uyithetha sithi umzimba wakho yitempile kaThixo. So yazi le tempile, sukwazi phela uba hayi xa ndingena eSt John and St Chad ndiyayazi uba kwicala laserayithi kuhlala utatutini kwaye kwicala elingasekunene kuhlala i-generals kuphela. Zazi nawe, azi neqhakuva ulibonayo, kodwa without ukuzoyikisa, because akutsho uba lonke iqhuma elikuwe line-cancer. Amanye amaqhuma are benign meaning non-cancerous, as much as amanye are malignant meaning ane-cancer. Zithande. Ukuzithanda kukuthini?
ukuzinakekela akunidi imali benemali eninzi ukuzithanda. Ukuzithanda kukuzijonga uzixelele izinto ezimandi ezavisa kamandi. Omnye umuntu uzathi coping mechanism ayinamsebenzi because ivisa wena kamandi andithina bethuna izakwenza uyeke nokuthi dwell on kwesi sigulo. Futhi uzethembe. Nalapha ekuzethembeni andithethi okuzethemba kokuba ube nguphuma silo. Ndithetha ngokuzethemba kokuba xa ndiva laa nto unintsi lethu abantu bazathi yi-inner voice ibe ingumwenxe yena himself uba xa isithi yenza into enjena nanjena ABC ibe iyinto entle engajeshelanga engqinene neemfundiso zezwi lakhe, imamele zithembe ukuthi hayi yiyo ke le ndivayo yiyo, therefore ndizithembile mandiyenze because ndithembe bani? Ndithembe ubawo. Ngoba and uyifunde iBhayibhile yakho, masiyifundeni bazalwane, andizikhuphi nami kuloo nto. Because one thing I know, nayiphini into apha emhlabeni impendulo yayo ilapha. Nale cancer sithetha ngayo ndiqinisekile ukuthi laa ntombi yayinethombe legazi for 12 years, perhaps yayi-cervical cancer or cancer of the uterus, yayi-cancer esibeleko leyo. Kodwa wathi njengokuba abe nethemba, wathi njengokuba manje umqukumbela wengubo yakhe ndophila ngokwenene kwenzeka. Which brings me to another point. What you say ngomlomo wakho you bring about. Umlomo uyadala. Asinothi sidalwe ngomfuziselo wakhe sisawugqiba sithethe into ezibisicimba azizehlele. Come now. Udalwe ngomfuziselo wakhe, so therefore unayo power to bring to existence into oyifunayo, good or bad for that matter. So masizigade izinto esizithethayo nesizixelelayo thina singabantu, because the power yolwimi ingumangaliso. Ndingatyanga ixesha lenu kakhulu bazalwane, ndifuna nokuthi kwakhona nakulutsha, thethani umntu xa enento angayithandiyo, xa enendawo ebuhlungu, angafihli, angathi hayi andifuna I don't want to trouble my mom, batsho ngesileka, I don't want to trouble my dad, my uncle, my aunt. Thetha mntanam, sukoyika, because ngenye ixesha uyawufumanisa uba kanti uncedo ubuzalufumana sooner. Because ezi zinto, like I said, kwa i-cancer le ayikhethi age, futhi ingakhethi umama notata, because nobantu abangootata babanayo i-breast cancer. Even though kuthiwa sizawube sisithi kodwa kuthiwa mos la maqhuma enzeka because not awe-cancer ke, but nje iqhuma generally umzimba wakho uzilungisela for le nto kuthiwa yi-lactation, ukuncancisa. But ngendalo kuyenzeka ukuthi nomuntu ongutata benayo, and studies show ukuthi abantu abangootata bakhawuleza basweleke because abanaki. Umntu athi hayi qhuma mani izawuphela le nto, hambi uyoyikhangela. For all you know, alina cancer, liqhuma nje elizawususwa, mhlawumbi ibe yi-one day procedure, uphume ugoduke. Ndifuna nokuthi ndiniphathise nalo mphako othi bazalwane, enye i-reference point ongazenzela yona ukuzomeleza ungumntu, mhlawumbi ingengabi ndim okufutshane nawe ulapha ekerikeni ngalo mzuzu. Kukhona abantu abafana nomama uLilian Dube. If
if I'm not mistaken, diagnosed, I think as far back as 2008. Usaphila. Xa ufuna ukuzomeleza, sikhangelela abantu onothi ayi ubani na usaphila nam noko uba indlela engakumeleza ngayo ikwenze uba womelele. Kanti naseBhayibhileni zininzi incident. Futhi naxa uthandaza, quote God on his word. You know, ndandla ndimquote on his word, ndithi bawo ezwini lakho uthe. Futhi ndifuna laa scripture kanti uthetha yena. Ndithi ezwini lakho uthe. Quote him on his word. Uzikhumbuze nangeza scriptures man uba ufuna ukuzomeleza uzivayo emadolo anzima ngoku. Ukhumbule uba sikhonza ubawo ovayo. Sikhonza uThixo wemimangaliso. Okhupha imali emlomeni inhlazi. Ojika amatyabe ezizonke. Ojika amanzi abe yiwayini. Ophilisayo iqhenqa idumbe. NakuJob wayeseyekela encama nonkosikazi wakhe ezithi hayi mani awuyekele uThixo wakho uyazibona. Kodwa ekugqibeleni zangaphila uJob waphila. So sikhonza uThixo ololo hlobo bazalwane. Yithi xa ufunda iBhayibhile yakho kwindawo kuthiwe uThixo kaYakobi uthi uThixo kaAsana, faka igama lakho phaa. Uyinde uyipersonalize uba ithetha nawe ke ngoku. Uyayiva? So ndizama ukuthi ke bazalwane xa nditshoyo uThixo usemhle. Uyawuhlala emhle futhi. Whether kubuhlungu whether akubuhlungwanga kodwa uyawuhlala emhle. Futhi usikhumbuza into ethi masithandazelaneni. Apha ekuthandazelaneni sikholwe ukholwe for umntu wakho. Athi noba uyambona yena yakhe ifaith yantengantenga, kodwa have faith for umama wakho, for umntwana wakho. Yithi uba noba ubona ukhazini wakho, uanti wakho, umakazi wakho uyagula, believe it for them. Believe i-healing yabo for bona. Ufanele la Joni elakholelwa uba umsebenzi walo kwincwadi kaMathewu uza kuphila. Just ngokuba nje uYesu ehlangane naye wathetha naye wathi hayi awufanelekile uba ungaya endlini yami, ayikho sesimeni ukuba ungaya. Ndinike nje ilizwi wena, ndiyayazi ukuthi emvekhaya sephilile sekwenzekile. Masibe nolo kholo lunjalo. Masingazithethi nje izinto sizigcengceleze sithi hayi ababini abathathu 2 or 3 1 and uThixo ungaphakathi kwabo, ababini abavumeleleyo ngaloo nto iyakwenzeka. Masiyithetheni, siyingcine ngomlomo wethu, siyithandaze. Hlala futhi unemantra. Laa nto kuthiwa yimantra. Enye yeemantra zam zithi it could have been worse. Ndatsho xa ndifumana le ndathi it could have been worse. Could have been worse yam uba mhlawumbi bendizawuthi ngoku ndiva uba ndine-cancer, ube kanti kuthiwe unayo ne-HIV AIDS, of which nayo futhi ndiqinisekile uba noba bendinayo, ndiqinisekile uba bendingakhe ndiyifihle, bendizawuthetha ndiyithethe because seyicacile uba mna uThixo undidalele into yobana mandisebenzise ntoni amazwi okuthetha ukukhuthaza abantu. Hlala unemantra. Imantra yami yandisebenzela xa ndizawuyeka. Ngomnye umhla kuyo le process ye-cancer ndikwakule office emsebenzini ndisenza zonke ezi treatments, kufika ndibone i-email ethi kuyatsha kwakho uphi. Kodwa ngethamsanqa akho mntu owonzakalayo, akho mntu owaswelekayo okanye kwathini, zange kutshe kakhulu. Only to discover i-tenant eyayirenta my property wayeshiya ikhandlela kwatsha, and many other things uThixo andigqithise kuzo. I-hijackings ndivela kuyo, hijack ube kwisibam.
Kodwa here I am, bazalwane. Nawe uhleli kuloo ndawo unomthwalo wakho omkhulu ongaka. You've been through. Mhlawumbi not wena direct, mhlawumbi isizalwane sakho, but by the mere fact that unomntu who's been through into esindayo. Ibalulekile loo nto. Ngoko ke masithandazelane. Sihlale sazi ukuthi sibaninzi nje simzimba kuba sonke sabelana neso sonke. Enkosi. Izulu nomhlaba zisele umqondo wakho. Yes. Wena somandla uThixo ngomhlobo usikhuphile ngansonto namhlanje ezindlini zethu manisongcwele esizolindela ngansonto ngoba Thixo wethu namhlanje ushumayele ngendlela ngoba kade wena Thixo uThixo sisimanga uThixo wena uzali obona kusingaboni khona siyabulela somandla siyabulela uthithile wethu siyabulela nalokubulunga sikwazi ukujikela naThixo sikwazi ukujikela somandla ngoba manje usongcwele nemfundiso yokubafasha namhlanje ngokuqinisekileyo uThixo wami ukhona phakathi kwethu noma akakaveli manje songcwele uzawuthi ngomthu yona ngoba kade wena Thixo uThixo oqondisa uqala zuthabatha indawo ngeThixo njengoThixo siyabulela manje songcwele sinebandla lasesentshona sicela ngeThixo wethu usiphobe umnkomo losongcwele usiphobe umnkomzalo wakho uSolomon wangabugcini kuphela kuSolomon mzali wabugqithisela mzali kufathiso ukuze mzali abe lo vessel losongcwele yokugqithisa izindaba Thixo wethu sicela ke manje songcwele usenzele umceba uba Thixo wethu sithi le mizimba siyibiza bayitempile Thixo usifundise manje songcwele ukuba siyiphathe njani abantu songcwele letempile usifundise Thixo nokunonelela mzali abanye abantu singajongi iziqu zethu zonke mzali kodwa Thixo sikwazi ukuthandaza abantu songcwele siyakuxananazisa abantu songcwele sibulela ke mzali lenye bathixo sisithi ke manje songcwele siyakucelela umntana kuwe sicela ungengezelele iminyaka Thixo nathi mzali usiphuqonda abantu songcwele usiphuzelisa mzali phezu kwezinto zonke sicela wena ke manje songcwele futhi Thixo sicela sikhona sisazi uba esikucela egameni lakho manje songcwele sowusenzele ngoYesu Kristu ufele umsisi wethu.